Ur sorserez hon eus klasket. Div sorserez hon eus tapet. Teir sorserez hon eus taget. Kordennig, skoulmit mat, kordennig, skoulmit start. Tapomp anezho dre o fri, o blev teñval o ziod naer, ha kontomp uhel betek tri a-istribilh e vo an teir. Rimadell hengounel Kerlutig. Ur prof dic'hortoz. Heñchoù a bep seurt zo evit mont e darempred gant spered an hetoù. Stlepel ur pezh moneiz en ur feunteun pe diwiskañ ur vleunienn. Karantez, pinvidigezh, brud, barregezhioù evit nijal pe c'hoazh ar c'hoari video n'eo embannet, erruet eo deoc'h dija. C'hoantaat un dra gant kement a youl ma pleg ar vuhez dindan nerzh o hunvre. Sed ar pezh a c'hoarvezas da Sally Poultrouilh. Ur wech e oa, ha n'eus ket pell zo, un tad ijinour a oa kollet e ijin gantañ. Ur c'helenner a gelenne gant strizhder hag ur verc'h divoutin. Honnezh e oa bugel an diskar-amzer. E don-donañ he c'halon e soñje dezhi e oa bet klevet gant spered an hetoù. Un elfenn dreist-holl a vouetas he c'hredenn. Pa c'hwezhas dekvet goulaouenn gouar e gwastell deiz-ha-bloaz e serras he daoulagad en ur chuchumuchuas. C'hoant 'm eus da zilojañ. C'hoant 'm eus da zilojañ. C'hoant 'm eus da zilojañ. Ne verne ket dezhi e vefe en ur yourt, ur maner pe un tipi, nann, ne verne ket al lec'h gant ma kuitafe he zi leun a c'hlac'har. Souezhusañ tra. Spered an hetoù a asantas reiñ dezhi ar prof c'hoantet. Pa zistardas he malvennoù e sonas ar pellgomz. Gourc'hemennoù a-gengañv, a lâras mouezh yen un noter. Hennezh a gelaouas tad Sally e oa perenn war ur ranndi. O paouez mervel e oa moereb Astrida. Dre ma n'he doa ket bet amzer da sinañ an testamant evit reiñ holl madoù da genstrivadegoù braventez kichier, ez ae al lojeiz d'e niz. Setu penaos en em gavas ar re boull-troiñ en taksi, o ruilhal goustadik e teñvalijenn Kerlutig da Wener kentañ vakañsoù an Hollsent. 13 straed ar Skaogroac'h, amañ 'mañ, a estlammas ar veleganez he daoulagad ken ront ha bouloù ping-pong peg ouzh gwerenn ar c'harr-tan. Buket e oa he selloù war ar savadur. Iskis. Kozh. Tort. Stabilet e oa gant ur win. E-barzh skourroù ponner, 'vel ouzh div vrec'h ur vamm-gozh o vriata anezho, e vije kouezhet ar mogerioù en o foull abaoe pell. Al lojeiz uhel a c'hwec'h estaj a oa ar souezhusañ hini gwelet ganti a-viskoazh. 'Vel pa vije bet kemeret mein ur c'hastell marvalius ha brikennoù marc'h-ha-mat evit sevel ar mogerioù. Disheñvel-mik e oa diouzh an tier propik a oa a bep tu. Gwelloc'h 'vije bet din goulenn ur palez a soñjas-hi betek kaout skeudenn moereb Astrida en he fenn, an neuz gwenn-kann hag ar sell rebechus. Trouz ar starderezhioù a zasonas er straed didud. Brini a oa pintet war ar win. Pa strakas an nor e terjont en ul laz-grozal diroll tra ma klevas ar gerioù Arvar! Arvar! 'Vel ur bromesa spontus. Klemijal a rejont emo-se betek erruout e penn uhelañ ar savadur ma azezjont war gargouloù, e doare evezherien aketus. Ar blenier a savas ur bern gant ar malizennoù doenn. En desped d'e zoareoù-bleniañ prim ha trumm ne oa ruilhet dafar ebet a-hed diribin torgennoù ar c'hoajeier. Arthur Poultrouilh en doa kontet, e kenkas, ne oa steuziet hini ebet eus ar seitek malizenn. Eno e oa dasparzhet izili e vekanik dre aezhenn a sache e spered abaoe eizh vloaz, da lâret eo 2920 deiz, mui pe vui. O c'hortoz e oa son war ar riblenn-straed alc'hwez al lojeiz. Un taol-lagad war e eurier godell a gemennas dezhañ e oant erruet gant pemp munutenn lañs. Pemp munutenn a oa trawalc'h evit dijoloiñ tro-war-droioù ar savadur, a soñjas Sally, en ur gerzhout en douar gleborek a glaske lonkañ e botinezoù. Ur vrañsigell a oa bet staget ouzh skourr ar skavenn-wrac'h. Ur vrañsigell a oa bet staget ouzh skourr ar skavenn-wrac'h. Hejañ a rae drezi hec'h-unan en ur wigourat. An arsav diwezhañ a-raok ar fraost foutouliek. Jardin frealzusoc'h a veze aes da gaout. Pelloc'hik e oa ken stank struj al liorzh ma c'helled gwelet stummoù ankenius, par d'an ijin divent a c'heller kaout da noz. Ne glaskas ket mont pelloc'h eget lodenn gempenn al liorzh. He spered ergerzhourez a oa tec'het d'an daoulamm.